Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 17, kaji 1 kaw nna 9 du hkra. 6 ya lai ai hpang, Yesu gaw Petru, Yaku hte shi a kanau Yawhan ni hpe shaga la nhtawm, tsaw ai bum ntsa de shanhte hpe hkrai woi lung wa ai. Shaloi, shanhte a man e hpraw ai nsam galai mat wa ai. Shi a myi man gaw jan zawn htoi kabrim nna, shi a hpun palawng gaw nhtoi zawn hpraw tu wa ai. Shaloi, yu mu, Mawshe hte Elia gaw shanhte kaw dan pru wa nna, shi hte ga shaga nga ma ai. Shaloi Petru gaw Yesu hpe, "Madu e, anhte ndai yang e nga na mai kaja nga ai. Nang ra sharawng yang, ndai yang ginsum masum, na a matu langai, Mawshe a matu langai, Elia a matu langai mi ngai gap ya na nngai," ngu wu ai. Shi naw tsun nga yang, yu mu, htoi tu ai sumwi gaw shanhte hpe ka-up nna, dai sumwi kaw na ngoi pru ai nsen gaw, "Ndai wa gaw ngai sharawng awng ai, ngai tsawra ai nye a kasha rai nga ai. Shi hpe madat mara mu," nga ai. Sape ni nsen dai hpe na ma yang, nachying hkrit mat ma ai rai nna, shanhte ga de gum dagup mat ma ai. Yesu mahtang shanhte hpe sa ahtawk let, "Rawt mu, hkum hkrit mu," nga nna tsun ai. Shaloi shanhte mada yu dat yang, Yesu hta kaga kadai hpe mung n mu ma ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Madu Yesu gaw akyu hpyi nga ai aten hta e, hpung shingkang hte hpring zup wa nna, shi hpraw nsam galai shai wa ai hpe chye lu ma ai. Shi akyu hpyi nga ai aten e, Kawa Karai Kasang a nsen hpe na lu ai. Anhte mung akyu hpyi nga ai shaloi e, Madu Yesu a nsen hpe madat yu ga, akyu hpyi ai shara hta e, simsa ai, pyaw ngawn ai, kahkyin gumdin ai lam mung nga nga ai gaw teng sha nan re. Shing rai, anhte a dum nta shagu ni hta e mung, yawng arau sha akyu jawm hpyi ai, ndai lam ni rau sha jawm galaw ai rai yang gaw, ngwipyaw simsa ai dum nta shara byin nga na sha rai nga ai. Anhte ni yawng jahkring hkring sha, Madu Karai Kasang hte jawm pawng nga sa nna, akyu hpyi ai a marang e, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe hkam la nna, tengman jaw kaja ai myit marai n-gun atsam ni lu la na gaw teng sha nan rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte yawng hte mung, ngwipyaw simsa ai Hkristan prat hta sak hkrung nga pra sa lu hkra, tut e shakut shaja nga ga law.